Okay, kubutan na. Mera guys, Kubutan na. muning isda nga kuha nato karon medyo sorry guys kay medyo napalungan gid sa ispat, murag sayo-sayo gid ang among pag kuan tawas kay palungan man tag ispat man nya outdan ta og battery gid sa kuryente sa ispat. Moro gini among kuha guys Kubutan. kubutan guys isda na ito-ito. Tula meron guys, tula. Magtulay mi karon guys og adobo nga prito nga calamares guys. Hindi na lang mabaligya kay Panood-an lang, panood-an. sudan naman eh. Sudan lang. Mahalin ta na siya 1,000 pero Shout out dia sa mga mamanaay. Inaot punta nga kining isda atong pagampingan o bawal ang mga lanit-lanit dia kay makaguba sa pagang pamatay sa kinihan. Ito guys, mamana lang ta guys, kumbati. okay. Para magsudan. Ano mi guys, Sudan na guys, Kang lami agi kay ni gido. Tapoy kay kukudan ning kubutan na.